No sé si a ustedes les ha pasado, pero hay imágenes que se te quedan pegadas en la cabeza como si se negaran a irse. Yo jamás voy a olvidar aquella mujer parada sola en la curva, de madrugada, con la neblina tapando todo. Esa noche venía cansado, con el cuerpo adolorido de tantas horas de volante. El motor sonaba grave, como un ronquido viejo, y dentro de la cabina olía a diésel caliente y a café recalentado en termo. Afuera el viento golpeaba seco y la radio apenas sacaba voz entre la estática. Iba solo, como siempre, escuchando mis propios pensamientos, pensando en mi familia, en las cuentas, en nada y en todo al mismo tiempo. Y de pronto, ahí estaba ella. Parecía joven pero vencida, con la ropa de un color vino apagado, abrazándose a sí misma como si ya hubiera dejado de pedir ayuda. Me dio miedo, no lo voy a negar. En esos caminos hay historias de asaltos, de trampas. Dudé. Toqué el freno con el pie tembloroso mientras el corazón me rebotaba en el pecho. Pero verla ahí, parada con la mirada perdida y los brazos tensos, me dio un vuelco en el alma. Pensé en mi hija, en mi madre, y frené del todo. Bajé la ventana y le hice señas. Ella no dijo nada, solo me miró con esos ojos enormes y cansados. En ese momento supe que no me iba a perdonar si seguía de largo. Amigo o amiga que estás escuchando esto, cuéntame de dónde del mundo nos estás oyendo. Este canal apenas empieza y cada historia que se comparte aquí es como un pedacito de todos los que andamos en carretera. Si te tocó el corazón, deja tu like, suscríbete y mándalo a alguien que quieras mucho. Gracias por quedarte hasta el final. Cuando se subió, noté que sus manos temblaban. Llevaba un ramo de flores secas amarradas con un listón azul tan desteñido que casi se deshacía. Me dolió verla así, con la piel morena y los pómulos hundidos, como si hubiera caminado horas. Intenté romper el silencio diciendo que hacía frío, que podía encender más la calefacción. Ella apenas movió la cabeza. Tenía la voz tan bajita que costaba oírla. El frío de afuera no duele tanto como el de adentro. Ahí se me atoró algo en la garganta. Sentí rabia con la vida, con el mundo que deja a una mujer sola en medio de la nada. Pensé en preguntarle su nombre, pero no me animé. Había algo en su mirada, como si ya estuviera cansada de contarlo. Me limité a manejar despacio, cuidando cada curva, mientras mis luces cortaban la neblina espesa. Por dentro me hervía la impotencia. ¿Cómo puede ser que uno pase por estas rutas 1000 veces y no sepa nada de las historias que se quedan a la orilla? Quise decirle que iba a ayudarla, que no tenía por qué andar así, pero me quedé callado. A veces uno aprende que solo escuchar ya es ayudar. La cabina se llenó de un silencio pesado, pero no incómodo. Era como si ella descansara solo, con no tener que explicar nada. Seguimos avanzando lento, casi arrastrándonos por la neblina, mientras yo miraba de reojo para asegurarme de que no se desvaneciera ahí mismo. Ella tenía la vista fija en la carretera, pero se notaba que no veía nada, como si mirara algo mucho más lejos. En un momento susurró algo que me heló la sangre. «Vengo a esperar». Le pregunté ¿esperar qué o a quién? No contestó de inmediato. Fue como si le doliera cada palabra. Él dijo que volvería antes de las primeras lluvias. Sentí un nudo en el estómago. No supe si preguntar más o respetar su silencio. Me dolía pensar en promesas rotas, en gente que espera toda la vida, porque yo también había dejado gente esperando en casa por culpa del trabajo. Bajé un cambio al motor y traté de relajar los hombros, pero sentía el volante como un ancla. Pensé en mi vieja, en mis hijos, en si alguna vez me vieron así, ausente, sin poder cumplir algo. No quería juzgarla, ni salvarla, ni nada. Solo quería que no se sintiera tan sola. Así que le dije, con voz ronca, «Te llevo hasta donde quieras. No cobro nada, solo dime a dónde». Ella cerró los ojos
y asintió despacio, como si ese simple gesto le costara el alma. El motor seguía retumbando parejo como un corazón cansado. Empezó a llover leve, esas gotitas frías que suenan contra el parabrisas como si alguien raspara vidrio. Yo limpiaba con el limpiaparabrisas a cada rato, pero la neblina se pegaba igual. Ella se abrazaba a las flores secas, con los dedos apretados, como si eso fuera lo único que la mantenía entera. Quise decirle que soltara eso, que ya no doliera más, pero me mordí la lengua. A veces uno se mete donde no debe. Solo le ofrecí una cobija vieja que tenía atrás del asiento. La agarró sin mirarme, murmurando un gracias que casi no escuché. Fue ahí cuando me ganó la compasión. No porque me viera como un héroe ni nada, sino porque uno sabe reconocer el dolor en la gente. Le conté que yo tenía 2 hijas, que también me esperaban en casa. Le dije que entendía lo que era andar lejos, sentirse partido. Ella respiró hondo, con un suspiro que me rompió. Alcancé a ver que le rodaba una lágrima por la mejilla. Fue la primera vez que la sentí viva, de carne y hueso, no solo una sombra al borde del camino. Me dolió verla frágil, pero al mismo tiempo me dio esperanza pensar que aún podía llorar. Porque mientras se llora, uno no está del todo perdido. El camino empezó a subir, metiéndose entre cerros bajos cubiertos de agave y piedra. La radio murió del todo en un túnel viejo, dejando solo el ruido grave del motor y nuestra respiración. Me concentré en no raspar el toldo, en no rozar los muros húmedos, pero la mente se me iba. Ella, en voz bajita, empezó a contar su historia sin que yo le pidiera nada. Dijo que cada año volvía a esa carretera en la misma noche, porque alguien le prometió regresar antes de la lluvia. Sus palabras sonaban como misa, pausadas, llenas de resignación. Me contó que él trabajaba en la mina con su papá, que le cantaba una vieja ranchera antes de partir. «Gaviota traidora», dijo, y se le quebró la voz. Prometió volver, pero nunca más se supo. Salió para Saltillo a buscar trabajo y lo tragó el mundo. La escuché en silencio, con el corazón apretado, sintiendo rabia contra tanta desgracia, pero sin saber qué decir. Solo asentía, manteniendo el camión recto en el túnel oscuro. Cuando salimos, la neblina era más espesa, como si el mundo mismo quisiera tapar su dolor. Al salir del túnel, el frío se metió como puñales por las rendijas de la puerta. Ella se acomodó mejor la cobija y se abrazó más fuerte al ramo. Yo tenía las manos heladas en el volante. Quise encender más la calefacción, pero ya no daba más. El motor gruñía como si también estuviera cansado de esa historia. Pensaba en cómo la vida puede quebrar a la gente sin hacer ruido. No quise preguntarle más. Me pareció injusto obligarla a revolver heridas tan viejas. Así que solo manejé, escuchando el crujir del asiento, el traqueteo de las ventanas flojas. En un momento me dijo con un hilo de voz: «No quiero llegar a Villarreal. Llévame al mirador». Yo conocía ese lugar, un promontorio rocoso desde 1900, donde se veía todo el valle, iluminado apenas por las luces del pueblo. Dudé. Era tarde, estaba lloviznando. El camino de tierra se ponía resbaloso. Pero no le pude decir que no. Asentí con un gruñido y giré el volante en la desviación. La llanta trasera patinó un poco y ella se agarró del tablero como despertando de un sueño. Me miró con miedo, pero también con una especie de alivio. Subimos despacio por ese camino de tierra mojada. Las luces del camión apenas alcanzaban para ver los charcos y las piedras. Adentro olía a humedad y a lana mojada de la cobija. El limpiaparabrisas ya no servía de mucho. Más empujaba el agua que limpiaba. Ella iba callada, pero de vez en cuando dejaba escapar un suspiro largo, como quien suelta un peso. Yo no hablaba tampoco. Sentía que cualquier palabra rompería algo frágil en el aire. Solo escuchaba el golpeteo de la lluvia en el techo y el chillido de los amortiguadores. Llegamos al mirador
y puse el freno de mano con cuidado. El motor seguía encendido, iluminando las piedras húmedas y la vieja baranda de metal oxidado. Ella tardó en moverse. Miraba hacia afuera como si dudara. Al final, abrió la puerta con lentitud. El viento frío se metió de golpe a la cabina y me hizo tiritar. Ella bajó del camión sosteniendo con cuidado esas flores secas. Caminó unos pasos temblando y se detuvo junto a una piedra grande. Ahí dejó el ramo, acomodándolo como si fuera algo sagrado. Me quedé viéndola desde el asiento, con la puerta entreabierta. Lluvia fina le pegaba en el vestido y en el cabello, haciéndola parecer todavía más frágil. Quise bajarme para ayudarla, para decirle algo que le quitara el dolor, pero me quedé clavado ahí, con el corazón en un puño. Escuché cuando murmuró algo para sí misma, algo que no entendí. Y entonces, con la voz más clara pero cargada de tristeza, dijo mirando al cielo: «Él juró que si no volvía vivo, volvería en espíritu». Me sentí chiquito, inútil, como si nada de lo que pudiera hacer sirviera de algo. Alcé la vista hacia el valle y apenas se distinguían las luces del pueblo, difusas por la neblina. Ella se giró un poco hacia mí. Sus ojos parecían tragarse todo el cielo, oscuros y brillantes por las lágrimas. Me dolió esa mirada. Quise preguntarle si de verdad creía en eso, si pensaba que un muerto podía volver así, pero no pude. No quise ser cruel. Ella misma respondió antes de que dijera nada: «Aquí, en estas montañas, la fe no se explica, se siente». Me temblaron las manos sobre el volante. No supe por qué, pero sentí que me estaba enseñando algo que yo mismo había olvidado. Ella se quedó ahí parada un buen rato, sin moverse, dejando que la lluvia le calara los huesos. Yo bajé por fin del camión, sintiendo el lodo hundirse bajo mis botas. Caminé despacio hasta quedar a unos pasos de ella. No me animé a tocarla, pero dije bajito: «¿Estás bien?». No respondió. Solo se inclinó un poco y acomodó mejor el ramo sobre la piedra, como si rezara. Vi que se le sacudían los hombros. Estaba llorando en silencio. Me sentí un intruso en algo sagrado. Bajé la cabeza, avergonzado de mi torpeza. Cuando por fin levantó la vista, tenía la cara empapada, pero los ojos serenos. Dio un paso hacia atrás y me miró de frente. Fue la única vez que me sonrió, pero fue una sonrisa triste, resignada, como quien acepta algo que no puede cambiar. Murmuró un «gracias», casi inaudible. Sentí un calor raro en el pecho, como si me perdonara algo que yo mismo no sabía que había hecho. No quise más palabras. Solo asentí con la cabeza, y en ese momento supe que ya no había nada más que explicar ni preguntar. Ella empezó a caminar despacio hacia la neblina, dejando atrás el camión, el mirador y a mí. Cada paso parecía pesarle siglos. Yo me quedé quieto, con las manos metidas en los bolsillos para no temblar. La vi alejarse hasta que la bruma la tragó por completo. Sentí un hueco en el estómago, como cuando se te va alguien querido y sabes que no vas a volver a verlo. No supe si esperarla, si ir detrás, pero algo me dijo que su camino no era el mío, así que di media vuelta, subí al camión y cerré la puerta con un golpe sordo que retumbó en mi pecho. Encendí el motor con un rugido áspero y dejé que se calentara. La lluvia golpeaba el parabrisas como si quisiera borrar todo. Miré al asiento del acompañante y me quedé helado. Ahí estaba un retrato viejo, amarillento por el tiempo. Dos muchachos abrazados, sonrientes, ella con el mismo vestido vino, él con cara de trabajador, los dos felices como si nada pudiera separarlos. Tomé el retrato con manos temblorosas. En el reverso, escrito con tinta corrida, se leía: «Para Carolina, con todo mi amor, junio 1962». Sentí que el corazón se me detenía. Me quedé un buen rato mirando esa foto, sin saber qué hacer. El motor seguía encendido, vibrando bajo mis pies, pero yo estaba en otro lado.
Pasé el pulgar por las caras sonrientes, sintiendo un calor triste en los ojos. ¿Cómo había llegado eso ahí? No tenía sentido. Miré hacia el mirador, pero ya no había ni sombra de ella, solo la neblina espesa cubriendo todo como un manto. Me entró un escalofrío tan profundo que sentí que me dolían los huesos. Cerré los ojos un segundo, tragando saliva, intentando no quebrarme. Respiré hondo y solté el aire temblando. Necesitaba respuestas. Apagué el motor, me bajé de nuevo y corrí hasta la piedra donde había dejado las flores. La lluvia ya las había empapado, dándoles un color más oscuro y triste. Entre ellas vi algo más. Una vela, encendida, protegida por un vaso de vidrio, chisporroteando con la humedad, y un papel doblado. Lo tomé con cuidado. Las manos me temblaban tanto que casi lo rompo. Lo abrí bajo la lluvia, intentando que no se deshiciera. La letra era firme, clarísima, como escrita para que no hubiera dudas. Raúl, gracias por parar. Él también era camionero, como tú. Su camión cayó en la curva antes del túnel. Dile que lo perdono. Sentí un golpe en el pecho tan fuerte que tuve que arrodillarme ahí mismo. El IC-800, agua me corría por la cara, mezclándose con las lágrimas. Cerré los ojos y apreté el papel contra el pecho. Era como si me hubieran dado una misión que no sabía cómo cumplir. Él, un camionero como yo, había muerto solo, antes de cumplir su promesa. Ella lo había esperado toda la vida, y ahora me tocaba a mí llevarle esas palabras. No supe si rezar, si pedir perdón, si maldecir. Solo lloré, como hacía años no lloraba. Me limpié la cara con la manga empapada y me obligué a levantarme. Guardé el papel en el bolsillo y volví al camión, sintiendo las botas pesadas de tanto lodo. El asiento crujió bajo mi peso, como si se quejara. Encendí el motor y di la vuelta con cuidado. Bajé despacio por el camino resbaloso, con las luces iluminando más agua que tierra. No podía sacarme la imagen de su cara, de sus manos temblorosas sujetando esas flores secas, y la voz en mi cabeza repetía esas palabras. Dile que lo perdono. Bajé hasta la carretera principal, con el corazón apretado como nunca. El parabrisas se llenaba de gotas gruesas, y el limpiaparabrisas chillaba en cada pasada. Miraba los letreros viejos, el asfalto roto, buscando la curva que ella había mencionado. Cada kilómetro me pesaba más. Cuando por fin la vi, sentí un nudo en la garganta. Frené despacio y encendí las luces altas. Ahí, entre el monte y las piedras, sobresalía una cruz oxidada, apenas visible por la maleza. Bajé del camión con cuidado, sosteniendo la linterna con manos que no dejaban de temblar. Me acerqué a la cruz como si fuera algo vivo. El viento me sacudía la ropa mojada y el frío se metía hasta los huesos. Pasé la mano por el metal frío y sentí las letras grabadas, casi borradas por el tiempo. Luis Fernando Reyes, 1940-1962. El camino te llevó, pero el amor te guardó. Leí eso en voz alta, con la voz quebrada. Sentí una rabia sorda contra la vida, contra la muerte, contra todas las promesas rotas, pero también una ternura inmensa por esa mujer que no se rindió. Me quedé ahí, de pie, con la linterna apuntando a la cruz, diciendo en voz baja: ella te perdona, no vuelvas a esperar. Me arrodillé en el barro sin importarme nada. Sentía las rodillas doler con las piedras enterrándose en el pantalón, pero no me moví. Cerré los ojos y dejé que la lluvia me lavara la cara. Saqué del bolsillo el papel que ella me había dejado y lo coloqué al pie de la cruz, sujetándolo con una piedra para que no volara. Susurré un «descansa», que me salió más como un sollozo. Luego me quedé en silencio, escuchando nada más que el viento y la lluvia golpear las hojas. Fue como si todo el mundo se detuviera para ese momento. Cuando abrí los ojos, vi algo brillante entre el barro. Escarbé un poco con los dedos fríos y saqué un pequeño relicario en forma de corazón, partido y oxidado. Lo abrí con cuidado y adentro había un mechón de cabello y un papel arrugado.
Temblando, lo desdoblé. Para mi Carolina. Si no regreso, espérame aquí, siempre, en cualquier forma. Sentí que me faltaba el aire. Apreté el relicario contra el pecho y me quedé ahí, encorvado, llorando como un niño. Era como si el tiempo mismo se doblara para dejarme ver lo que el amor puede aguantar. Me limpié la cara con las manos embarradas y me levanté con esfuerzo. Guardé el relicario en el bolsillo con cuidado, como si llevara algo sagrado. Miré la cruz por última vez y asentí despacio, como quien se despide de un viejo amigo. Sentí que algo se aflojaba en el pecho, como si me quitaran un peso enorme. Volví al camión, caminando lento, con las botas haciendo ruido en los charcos. Antes de subir, me di la vuelta para ver el camino. La lluvia caía pareja, pero por un segundo juraría que se había calmado, como si me diera permiso de irme. Encendí el motor y arranqué con suavidad. El rugido grave del camión me sonó distinto, menos solo. Conduje lento, dejando que las luces iluminaran el camino lleno de bruma. No había ni un coche, ni un alma, solo yo y mis pensamientos. En el asiento del acompañante, el retrato viejo parecía mirarme. Lo puse sobre el tablero con cuidado. Sentí que no podía dejarlo atrás. Bajando la pendiente, lancé un suspiro largo, como si sacara todo el dolor que no sabía que tenía guardado. Y mientras manejaba, repetía en voz baja: «Ella te perdona. Ya puedes irte». El camino de regreso se me hizo eterno. La lluvia ya era más fina, pero el frío seguía calando. No puse música, no quise nada que rompiera el silencio, solo el sonido del motor y mis respiraciones pesadas. En cada curva pensaba en ella, en él, en todas las promesas que la carretera se ha tragado. Me sentí chiquito, apenas un hombre más con un volante en las manos y demasiadas historias en la cabeza. Pero también me sentí parte de algo más grande. Como si por primera vez entendiera que cada kilómetro guarda secretos que necesitan ser contados. Cuando llegué al entronque para Villarreal, me detuve. Puse luces intermitentes y bajé un momento. Caminé hasta el mirador, aunque ya estaba lejos de mi ruta. Dejé sobre una piedra una taza de café de olla caliente que había cargado en un termo. Me senté un minuto ahí, escuchando el viento entre los agaves. Miré el retrato una última vez antes de guardarlo en la chaqueta. Sus caras jóvenes, llenas de vida, me hicieron sonreír triste. Susurré: «Ya está hecho», y dejé que el viento se llevara mis palabras hacia el valle. Volví al camión despacio, con las botas pesadas de lodo. Cerré la puerta con cuidado y me quedé un rato con las manos en el volante, sin encender. Afuera el viento golpeaba la chapa como si quisiera recordarme que estaba vivo. Dentro de la cabina olía a humedad, a diésel y a algo más, como a recuerdo. Respiré hondo, intentando calmar el temblor en las manos. Pensaba en mi familia, en mis hijas, en cómo a veces uno olvida decir «te espero» o «te perdono» mientras todavía se puede. Y sentí que tenía que volver distinto a casa. Arranqué el motor con un rugido profundo que retumbó en el pecho. Saqué despacio el camión del mirador y me incorporé a la carretera sintiendo que dejaba algo mío atrás, pero también me llevaba algo de ellos. El retrato, el relicario, sus palabras. Todo eso pesaba, pero de una forma buena, como quien carga una promesa cumplida. Miré el rosario colgado del retrovisor y por primera vez en mucho tiempo recé un Padre Nuestro bajito, casi sin voz. No para pedir nada, solo para dar gracias porque, aunque no entendiera nada, sentía que había hecho lo correcto. Manejé el resto de la noche en silencio, dejando que los faros iluminaran la neblina como un túnel sin fin. Pero ya no me sentía solo. Sentía que llevaba conmigo un pedazo de sus almas y que en cada curva, en cada piedra mojada, había algo sagrado. Cuando por fin amaneció, me detuve en un paradero y apagué el motor. Cerré los ojos un momento y le pedí a Dios que me ayudara a no olvidar nunca esa noche.
porque hay promesas que se cumplen aunque pasen décadas, y hay perdones que liberan a los vivos y a los muertos. Amigo o amiga que estás viendo esto de verdad, gracias por quedarte hasta el final. Si alguna vez sentiste algo parecido, si crees que estas cosas pasan por algo, cuéntamelo aquí abajo en los comentarios. Dime desde qué lugar del mundo nos escuchas, porque aunque estemos lejos, aquí somos como familia. Este canal está empezando y cada historia que compartimos es un abrazo para los que andamos la carretera. Dale like, suscríbete y mira los otros videos que te voy a recomendar al final, que todos tienen algo que decir. Que Dios te bendiga y te acompañe en cada camino.